Нәжметдин Ғибәҙулла улы Ишбаев 1914 йылда хәҙерге Баймаҡ районы Кәрешкә ауылында тыуған, әлеге көндә Өфөлә йәшәй. Нәжметдин ағай йәш сағында Баймаҡ театрында эшләгән. Уға профессиональ сәнғәтебеҙгә нигеҙ һалыусыларҙың ҡайһы берәүҙәре менән яҡындан аралашырға тура килгән. Быға уның үҙенең дә сәнғәткә битараф булмауы булышлыҡ иткәндер, моғайын. Беҙҙеңсә, уның 20-30 йылдарҙа осрашҡан халыҡ таланттары, сәнғәт әһелдәре тураһындағы хәтирәләрендә ҡурай сәнғәтенә бәйле ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр бар, һәм улар йәштәр өсөн фәһемле. Ә Нәжметдин ағайҙың зиһене теүәл, хәтере яҡшы, тәбиғәттән бирелгән даланы бар, күрәһең. Әле бейеп йөрөгән уҙаманға кем 81 йәш бирһен инде? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على محمد وعلى آل محمد. 22 йыл Михаил Иванович Калинин килеп киткән Башкирияға. Шуңа ул бик ҡыҙыҡҡан баяғы ҡымыҙ тигән ризыҡҡа. Ҡайтып барып Мәскәүҙән улар инде шул ваҡытта давай үҙҙәре араһында һөйләшеп башҡорттың тормошон күрәйек. Килһендәр мында. Шул ваҡытта 23 йыл Күсей ауылы йылҡыһы менән Вәлит хәлфәнең Хәйбулла Ғәбитовтың ҡарамағында китәләр тейәлеп Мәскәүгә бер өйөр йылҡы белән башҡорт тормош ҡаралдыларын бис алып, шунда Мәскәүгә барып алар 3 ай ятып килә йәй көнө. Хәйбулла Ғәбитов юлбашсыһы була инде, мал ҡараусылар, баяғы тәрбиәләүселәр шул араға бара ҡурай уйнарға Хәмит ағай Ахметов. Беренсе ҡурайсы Мәскәүгә барып уйнап йөрөгән Хәмит Ахметов ағай. Шунан алар бик ҙур ни алып ҡайтҡан бит инде Мәскәүгә оҡшап, шунан мындағы хужаларға Мәскәүләр я әйтә инде. Мына һеҙҙә шундай ниләр. Мәскәүгә оҡшағас нигә беҙ үҙебеҙҙең баш ҡалаға ҡурай салмаҫҡа? Ушанов Ғиниятулла ағай, Ахметов Хәмит ағай, алар борондан беренсе ошо Уфа ҡалаһына килеп ҡурай уйнаусы Ушанов ағай. 24 март айынан алар. Шул ерҙә Ушанов ағай үҙенең напарник эҙләй. Шунан Хәмит ағайҙы алып килә. Хәмит ағайҙы алып килеп, Хәмит ағай була мында Ушанов менән әҙерәк уйнай ҙа. Хәмит ағай ул шундай кеше ине ул, үҙе эш яратҡан, ни бит инде, шахтер, алтынсы. Самовольно ҡайтып китә лә, ул шул алтын йыуышы белән була ауылында. Күсей ауылы Баймаҡ районы бит инде, алтындың самай төп ере. Шунан Ушанов ағай эҙләп барып Баймаҡ районы тағын да Муллакаев Хилалдин ағайҙы алып килә. Шунан Хилалдин ағай ошонда ғүмерен уҙғарып, ошонда Уфала ерләнә ул. Ул ҡурай уйнай һаман да. Үлгәнсә шунан һуңынан инде Ушанов ағай Баймаҡ театрына директор булып сығып китә. Мында уның урынына баяғы Муллакаев ағай ҡала. Шунан йәш ҡурайсылар кем килгәндер, аны әйтә алмайым. Ғата Шулай. Сөләймановтар? Ғата Сөләймановтар. Эйе. Анан Ғата Сөләймановты алып килеп, Ушанов ағай үҙе бар ваҡыттан да өйрәтеп китә ул. Шунан үҙе киткәйне Баймаҡ районына, аны ла алып китте ул үҙе белән, мында ҡалдырманы. Ғата күп йыллар Баймаҡ театрында эшләп китте ул. Шунан кем Хәмит ағай тоже Баймаҡ театрына килеп кереп алды аҙаҡтан. Үлгәнсә Хәмит ағай Баймаҡ театрында эшләп барып, шунда ерләнеп ҡалды ул Сибай ҡалаһында. Ар яғында инде мин үҙем театр, Баймаҡ театрында үҙем дә әҙерәк эшләнем. Шунан бер заман әүәле бит артистлар килә тиһә, ауылда ҙур байрам була торғайны. Байыш ауылына барҙыҡ. 37 йыл июнь айында Баймаҡ районында борондан булды, Мөхәммәтйәнов Усман Байыш ауылының беренсе тарих ҡурайсыһы. Һәр ниҙе көйҙө, һәр ниҙе үҙе мәғәнәһен белеп, ҡурайсылар нисек булырға тейеш тип һөйләй башлай торған ине ул. Шунан икенсе Байыш ауылында булды инде Исанаманов Вәлиулла. Тоже бик тарихсы ҡурайсы булды, ул данлыҡлы. Ул ҡурайсы булды өйәҙ. Борон булды бит Оренбург губернаһы Орск уезында да, шул Орск уездной ҡурайсы итеп йөрөнө ул. Ҡурайсылар төрлө тип әйтә торған Мөхәммәдьяров Усман ағай. Ҡурайсы бар, ҡурай уйнаусы бар, ҡарға бутҡаһы ҡурайсыһы тип. Шунан инде ҡурайсыһы шул була инде, ҡурай ҙа уйнай, бейей ҙә белә, йырлай ҙа белә, һәр эштең тарихын белә. Ҡурай уйнаусы инде кешенән баяғыса ишетеп алып уйнай, ул уйнаған көйөнөң тарихын белмәй. Ул бигерәген дә инде шул бейеүгә лә бик интереслы, бер ҡурай уйнай ул. Шунан ҡарға бутҡаһы ҡурайсы инде бая ҡыҫҡа ғына боронғо әйтерләр ине, Тамъян ҡурайсыһы тип. Алар инде хәҙер Ушалы районнары, әүвәле алар оҙон көй уйнамалар, ҡыҫҡа ғына ҡурай белән бейеү көй генә уйнай торғандар ине. Ҡатын-ҡыҙҙар, бала-сағалар яҙ көндәрендә ҡарға бутҡаһы уйынына ҡырға сыҡҡанда шул еңел көйҙәр менән аларҙы бейетеп йөрөгәндәрҙер инде. Шуға ҡарға бутҡаһы ҡурайсы Вот тигәндәр. ана шул баяғы ҡатын-ҡыҙҙар араһына ҡарға бутҡаһы ваҡытында уйнап, бая бейеү көйөнә уйнай. Анда оҙон көй уйналмай. Шуның өсөн алар ҡарға бутҡаһы ҡурайсы ти торғандар ине. Был һәр ваҡыт баяғы боронғо офицер бит, урядник бит инде. Ул ярты һүҙен урыҫса һөйләй тора. Ну так что тип. Ул мәрхүм шундай ни кеше булды ул. Үҙе һәр көйҙө ул исемләп әйтеп тарихын һөйләп ултыра торғайны. Ул уйнаған белән генә бөтмәй, үҙе уйнар ҙа үҙе һөйләр. Мына шул кеше шул ваҡытта, шул кеше шул ваҡытта уйнаған ул тип. Ул бер тарихсы булды инде. Ул ҡурайҙы кем уйнамай? Ҡурайҙы уйнағас, уйнаған көйҙө белергә, тарихын белергә кәрәк. Ҡайҙа, даже әйтер ине ул, кем йырлағанын да белергә кәрәк. Байыш ауылына барғас, килгән баяғы Усман ағай ишеткән дә, ул Йолалыр дигәндә йәшән ул. Ул горный инженер ҙа булды ул. Шунан ул килеп, тап булышып былар, ҡурайсылар аңғанса баяғы Усман ағай барғас, Дәүләтше Мустафа килде, шунан Зәйнетдин Йәнибәков тоже шахтер ине, аны белән бергә килде Усман ағай. Йыйылышларына тоғро килдем мин. Мин инде шофер булғас, ситкә сыҡтыҡ баяғы, әле башлағанса постановка, ситкә сығып һөйләшергә булды былар. Баяғы Ушанов ағай белән Усман ағай театрҙың үҙенең дүрт ҡурайсыһы, баяғы Усман ағайҙың үҙенең түңәрәгендәге баяғы Дәүләтше Мустафа, Йәнибәков Зәйнетдин, үҙе Вәлиулла, баяғы Исанаманов. Шул ерҙә былар инде китте, ни эшләргә? Фәтхулла ағай юҡ. Көттөләр, көттөләр, шул ерҙә әйтте бит инде. Ярар инде, ул Фәтхулла шундай кеше инде ул тип Усман ағай итте лә ҡуйҙы ул. Килер. Тәү ваҡытта былар инде төрлө йыйылыш хәбәрләрен һөйләп, кемдән Ушанов ағайҙың бер квартет тигән уйыны була торғайны. Йыйылышып үҙләре баяғы ҡурай ниләрен күрәтә бит инде. Шул ерҙә Усман ағай әйтә, Ғиниәтулла, ҡана һинекен ҡарап алайыҡ әле, давай бай квартет тигән нәмәңде. Шул ерҙә былар дүрт ҡурайсы тороп, театрҙың дүрт ҡурайсыһы, анда бит инде, Ибрагимов Солтан, Сөләйманов Ғата, Әхмәтов Хәмит ағай, Ушанов инде үҙе команда итеп быларҙың тауышын ишеткәс, шул ерҙә бая кем Усманов ағай, ай, Усман ағай әйтә инде, рәхмәт, мына быны бик шәп уйлап килештергәнең. Шул ерҙә Ғиниәт ағай әйтте инде, ярай, беҙҙекен күрҙегеҙ, әйҙә һеҙҙекен эшләйек. Шул ерҙә кемгә өлкәнләтә китәйек? Шан Усман ағай инде, ярар, ярар. Хәҙер Вәлиулланы нитеп алайыҡ, ҡурай уйнап. Шунай ҙа Вәлиулла бик матур итеп ҡурай уйнаны. Шул ерҙә Ғиниәтуллайын ҡурай уйна Вәлиулланы бейетеп алайыҡ. Кузов өҫтөндә. Кузов өҫтөндә был Вәлиулла бик шәп бейей торғайны. Шунан Вәлиулланы бейеткәс, Ғиниәт ағай әйтте инде, һуң әле һинең ҡурайсыңдың бит үнәре бөтмәне. Шунан ниндәй үнәр? Һин әйттең, ҡурайсы, ҡурайҙы уйнай, бейей ҙә йырлай ҙа тине. Шул ерҙә Вәлиулла ағайҙан йырлатырға булдылар. Шунан Вәлиулла ағай уяҡ бияҡ ҡараны ла, алай булғас, Рөхсәт итегеҙ миңә йырларға. Шунан Вәлиулла йырларға булды бит инде. Ҡояшлағына сығай әйләнеп, аҡ болотҡайларға ла бәйләнеп. Хаҡиҡатлыҡ булһа был донъяла беҙ ҡайтырбыҙ илгә лә әйләнеп. Шул йырҙа Усман Урадник көлдө. Әрмәне йырлай бирҙе инде. Эйе, әрмәне. Усман Урадник көлдө. Һай, Вәлиулла, һин теге һалдат ваҡыттағы йырҙы йырлайың бит тип. Шуның белән ул инде хәҙер Зәйнетдин. Давай Усман ағай ул шотник була торғайны. Ғиниәтулла үпкәләр, аның ҡурайсылары бит шунан Зәйнетдин һинмен әле. Кузовҡа менеп нитәләр, уйнайлар. Нигә ҡурай, баяғы Зәйнетдин ҡурай тотоп сығып, ҡурай уйналы кузовта. Бына йырлата. Мин йырлаған юҡ, инде ғәфү итегеҙ. Бейеүгә бейем тип аны бейеттеләр. Инде целый бая постановканы ҡырҙа үҙләре ирләр, ҡатындар юҡ, кел ирләр сыҡҡан бит инде. Эскелек-мескелек булманы. Шунан Зәйнетдинде бейеттеләр. Шунан инде кем? Мостафа, һин нишләп ҡарап тораң? Мостафа сығып ҡарайны, ул да бейене йырламаны. Шунда Фәтхуллаға йүгереп килә. Йәнибәков Фәтхулла. Һай, Усман Урадник шундай шутник кеше була. Бына Фәтхуллары килә уларға. Бер ерҙә бер әллә кемдәрҙе, ҡыҙларҙы бейетеп ултырғандыр тигәс, шунан Фәтхулла ағайҙы күтәреп килеп, һөйөп, кузовҡа мендереп, Фәтхулла уйна. Аны яратҡан ҡуйы Фәтхулла ағайҙың була тора Сәлимәкәй. Шул Сәлимәкәйҙән итте инде был уйнаны. Уйнағас йырла. Ул тауыш ҡына һының нәҙек кенә була торған Фәтхулла ағай. Фәтхулла нәҙек тауыш менән Сәлимәкәй йырланы. Шул ерҙә мәжлес ҙурайып бара. Йыр мәжлесе инде, моң мәжлесе. Ул Фәтхулла неҙең Рамаҙан Йәнбәковтың атаһы. Ул Рамаҙан Йәнбәковтың атаһы Фәтхулла Йәнбәков. Бер үҙе шул ҡарға бутҡаһында, ҡыҙлар туйында ул йөрөй торғайны. Йырлай ҙа, бик яҡшы ла уйнай торғайны ул. Хәҙер инде кемде Усман ағайҙан әйтәләр. Урядник һин нишләп тораһың? Тип көлөшөп Усман ағай сығып тороп. Бына ошо урында ул нисегерәк һөйләп уйнай башланы? Тәүҙә нисегерәк, ниндәй һүҙҙәр әйтте? Андамы? Анда инде һүҙ әйттем баяғыса, һаман ул үҙенең шул ҡурай нейен дауам итә инде ул. Ҡурайсылар шулай булырға тейеш, ҡурайсылар былай булырға тейеш. Был көй аныҡы, был көй мыныҡы тип үҙе һәр ваҡыт тарихын әйтеп ултырыр ине. Уның инде ул үҙе шахтер. Ғүмере шул армиянан ҡайтҡас, ул горный специалист булды. Бына хәҙер инде аның нее разведкаға барып етті, аның башы Хәйбулла районы, Бүребайҙы ла ул астырҙы. Ул йәй буйына ковшовой разведчик булыр. Бер егерме-утыҙ кеше эйәртеп ала, сүмесе белән һәр ерҙән семтеп ер йыйып ала ла, шул ерҙе барып йыуып, бына был ерҙә алтын булырға тейеш, бында шул булырға тейеш тип үҙе һөйләп бирер ине. Йәй буйы ҡырҙа, ҡыш баһы шахтаға төшә торғайны. Аның ғүмере шул белән үтте мәрхүмдең. Бына һеҙ миңә аны бик ҡыҙыҡ һөйләнегеҙ. Урядник, торма әле, әйҙә һин дә уйна тигәс, әҙерәк нисек ҡыланыбыраҡ һөйләгәндәре ҡыҙыҡ та инде. Аны нишлә баяғы, быны бит инде баяғы йырлатырға ла, бейетергә лә уйлар бит инде. Шул ерҙә был уйнаны ул. Ярай аламас, ғәфү итегеҙ. Ғиниәтулла, һин мине тәк бейетергә уйлайһыңмы әллә? Тип кузовҡа менеп ул уйнаны. Ул уйнаны инде Ҡаҙанды яу алған тигән ниндәй ниҙер, ана шуны мин бына уйнағандарын да ишеткән юҡ. Ҡаҙанды яу алған тигән бер көй уйнаны ул. Таралып киткәс, килеп Байыш ауылында постановка ҡарап, шуны һуңынан ҡайтып барып, улар баяғы ҡурайсылары белән, юҡ, Мостафаны Зәйнетдинде бейетеп ҡуйҙы бит әле ул. Икеһен дә бик шәп итеп тороп, Мостафа ла Зәйнетдин дә шул ҡәҙәр шәп бейей торғандар ине улар. Икеһе лә ҡурайсы булды. Баяғы Түбиндә үҫеп, Түбиндә өйрәнгән кешеләр ҡасып ҡайтып килгәндә детдомдан Зариф Хәмитов аларҙы тотоп алып, переодевать итеп, баяғы кейемдәрен алмаштырып, детдом кейемен апарып биреп, былар икеһе лә баяғы кем инде Зәйнетдин ул шахтер булып өйрәнгән, Мостафа мастер баяғы мехцехта эшләп, Мостафа даже бер ваҡытлар горный техникумда Баймаҡта ул ниҙә уҡытыусы ла булып йөрөнө. Шул аңа ҡәнәғәтләнмәй ауылға ҡайтып, ул ауылда так шул колхозда эшләп, шул колхоз ниндә ул ерләнеп ҡалды. Әле Мостафанан бар анан ни? Улы. Мостафанан бар мирас. Һүҙ Баймаҡ районы Байыш ауылында йәшәүсе ҡурайсы, йырсы, Братислава призы халыҡ-ара музыкаль фольклор радио конкурсында еңеүсе, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Ташбулат Мостафа улы Дәүләтшин тураһында бара. Малайы ла ҡурай уйнай, йырлай ҙа тейҙәр. Мин лә мәгәр мәжлесләс булғаным юҡ аны белән. Шул инде үҙе шундай ни белән фиғыл белән фиғылланды. Бына инде алтын кеше ине Хәмит ағай. Ул ана шул үҙенең әҙерәк кенә бына һәр кемгә, йәшләргә әйтәм, үҙегеҙҙе үҙегеҙ тота белегеҙ, ризыҡҡа бик нитмәгеҙ, һатылмағыҙ. Ана Хәмит ағай дәрәжәгә лә керә алмай ҡалды. Аның кеүек һәр кем ошонда аның өйрәткән ҡурайсылары. Кемдә аның ҡулында Ғатала аның нейе белән уйнап өйрәнде, Хәмит ағайҙың нейе. Аның вис Ишмулланың бит выходлар, аның баяғы башлап ҡурай уйнап ебәреүләре вис Хәмит ағай булып уйнаны ул. Ул мәрхүм инде ул икеһе лә. Хәмит ағай ул үҙен үҙе әҙерәк тота белмәне. Бына һәр кемегеҙгә әйтәм, йәшләр, иллә мәгәр үҙегеҙҙе үҙегеҙ тотоғоҙ, һәр ваҡыт дәрәжәгеҙҙе саймағыҙ кәрәкмәгән еүешлек белән. Бына инде ул Кәрим ағай, Кәрим ағай ул һәр ваҡыт килеп һаулыҡ һорашыр ҙа, ҡустым, йырлайһыңмы, бейейһеңме тирен ул. Ул шул йырҙа ул ваҡыттарың баяғы шул ни булманы бит инде, бына магнитофон яҙҙырырға ул книгәгә үҙенең нейенә журналына яҙып алыр ине ул мәрхүм. Ул яҡҡа ул шундай бер ни яратҡан кеше булды, йырҙы ла, моңдо ла отоп алыуҙы нитте ул. Ул һәр ваҡыт бер-ике йырлатып, миңә бер-ике тап булды ул. Һуғыш һуғынан. Шулай итеп бына Баймаҡ районынан бары ҡурайҙың сығышы Баймаҡ районынан. Бына инде хәҙер күбәйҙеләр алар. Әүәле бит бына Ирәндек аръяғында ғына ҡурай уйнаны, бына Баймаҡ районы, Әбйәлил районында нейҙә ушалла булдылар алар. Но оҙон көй уйнаманылар нейләр, тамъяннар. Тамъяннар шул баяғы Усман урядник әйтер ине, тамъяннар ла ҡарға бутҡа ҡурайсы бит. Дәйҙә инде үҙләренә үҙләре ярай, Аллаға шөкөр, кеше көнлө түгелләр ти торғайны ул. Дияров ағай мәрхүм Темәстән Әбүбәкер хәҙрәт Хөсәйенов тураһында ла һөйләй торғайны, ҡурайҙы өйрәтә торғайны тип, көйҙәрен, тарихын. Ул иң йырҙы ҡайҙан сыҡты? Ул Хөсәйенов хәҙрәттең түңәрәгенән. Шунан Темәстә йырсы булды бит инде, аның исемен Йыраусы Әбдрәхим ти торғандар ине. Шул аларҙың шул Искужиннар булды. Ул Әбүбәкер хәҙрәт тоже баяғы Ҡазан, ай, Орский хәҙрәте шикелде мәжлистә ҡурайһыҙ, йырһыҙ уҙғармаған ул. Һәр ваҡыт мәжлистә ул берәүләр әйтә инде, муллалар күп булды бит. О, йыр, ҡурай ул имеш ярамай мәжлистә. Ә Әбүбәкер хәҙрәт әйтә торғайны тип һөйләр инде. Ул белмәгән кешегә ярамай, белгән кешегә ярай. Бына мин үҙем белмәгәс, мин йырлай алмаймын. Но йырлаған кешене мин хатта үҙемдең йөрәгем шикелле күрәм тип ултырған ул. Йырлатҡан, ана баяғы Ғабдрахим, ул Йырау Ғабдрахим заманында аның тауышлары, аның тауышлары ул төрлө тауыш менән йырлай торғайны. Бына хәҙер бит ҡурайсылар өҙлөп уйнайлар. Ә ул шул ҡурайһыҙ, ниһеҙ йырлап ултырғанда Ғабдрахим өҙлө әле. Өҙләп ебәрә торғайны, ул һыҙғырып тора торған, ҡулында бер нәмә лә юҡ. Бына хәҙер бына Бер етешһеҙлек бар. Ана шул үҙ белән ҡурайҙы болғайлар. Үҙ башҡа ул ҡурай түгел. Ана шуны борон мына мин иҫкә ваҡытта Төркмән ауылында, баяғы Ата Сөләймәновтың ауылында берәү шул өҙләүсе була торғайны. Ул килһә өҙләгес килә тип тора торғандар. Шундай әүәле бит аның кеүек кешене мәжлискә алып йөрөй торғандар ине. Ҡәҙер иткәндәр инде. Эйе, ул Шунан мына Орский хәҙрәте кеүек тинегеҙ. Орскийҙағы хәҙрәт кем? Орскийҙағы хәҙрәт Мағази булды. Мағази хәҙрәт, уездной хәҙрәт булды. Баяғы бит инде губернаторский хәҙрәт, уездной хәҙрәт тип йөрөтә торғандар ине. Ә ул һәр йылына бер мәртәбә үҙенең уездына мына шул сығып китә Орскийҙан Тамьян Ҡытай кантонына барып етеп әйләнер ине. Ул шундай тоже ҡурайсы ла, и бик ни кеше булды ул. Кем теләй бейергә, бейетеп алығыҙ әле тип ултырыр ине. Ҙур кеше булды ул шунда мына. Вәлиулланы инде ул ҡалдырманы. Ул ҡайҙа бер яҡҡа китер булһа, ат ебәрә Орскийҙан Байышҡа. Вәлиулла, ну, Вәлиулла бит инде ул бигерәгендә нисек тип әйтергә, мәхәббәтле булды ул кешегә. Усман ағай шикелле. Усман ағай ул көлдөрмәгән кешене ул көлдөрөр, илатмаған кешене илатыр ул. Инде йәш ваҡытта мына бында булды театрҙа бер Лиза ханым тип йөрөттөләр аны. Бер 32 йыл барып мине даже совхоздан баяғы йыйнатып, кеше уйнатып, йырлатып, бейетеп, мине алып ҡайтҡайны ул. Уфаға килеп мин 2 ай булғайным. Минең бер заманына күрә бер алама ваҡыт булды бит инде. Атай мулла булғас, мине мулла балаға тип театрҙа ҡалдырмай ҡыуып ҡайтарып ебәрҙеләр. Лиза апай шул ваҡытта даже илап ҡалды. Мына мин үҙем алып килгәнем шул ҡәҙәр мәхрүм булдың бит тип. Уйлап барып вокзалға тип ултыртып ебәрҙе мине. Мин ҡылынмаған ҡылыҡ ҡалманы. Атай мулла булғас, мин үҙемдең һис нимә маҡсудыма хас була алманым. Ну, армияға барып бер тинһеҙ 10 йыл хеҙмәт иттерҙеләр. Хәҙерге шикелле отпускка килеп йөрөп булманы. Беренән беренә, беренән беренә, беренән беренә алып килеп 37 йыл Испаниянан башланым. Һуғышты. Испанияға эләктеңме? Барып ете алманыҡ, борҙолар юлдан. Испанияға китеп барғанда беҙҙән алда 2 пароход киткәйне, 2 пароходты тәп иткәс, беҙҙекеләр кире борғандар. Беҙ шул төшкөһөн сыҡҡайныҡ, таңға кире ҡайтып Одессаға килдек. Килгәс аптырашып, малайлар белән көлөшөп, был ни хәл был? Шул ерҙә политработник хәл шулай. Тегеләрҙе батырҙылар, беҙҙе боролоп, беҙ шуға килдек кире тип. Ана шул мин Испанияға барып ете алмай, и батмай кире ҡайттыҡ инде. Ҡайтып килеп, ана шул 39 йыл Польшала булып, 40 йыл Финляндияла булып, ҡалған йылында Балтикаларҙа булып йөрөп, ана был һуғышҡа ҡарап киттем. Был һуғышта мин Второй Белорусский фронтта, анан Западта һуғыш бөткәс, Востокка барып, Курильский островҡа барып, Курильский островтан 46 йыл сығып нигә Кореяла ҡышлап, мин 46 йыл аҙағында ҡайтып килдем. 51 йыл өйләнеп, ана шунан бире ошо мына ошо бер ҡатын менән йәшәйем, мына нисә йыллар. Балаларығыҙ күпме? Алтау. Алтыһы ла бүленгән, хәҙер һәр ҡайныһы үҙе үҙ башына үҙе хужа булып донъя көтәләр. Нәжметдин ағай, мына әлеге йәш йырсыларға, боронғо йырҙарҙы йырлаған йырсыларға, йәш ҡурайсыларға ниндәй кәңәш бирер инегеҙ, ниндәй теләкләр? Йәш ҡурайсыларға, йәшләрҙең барыһына ҡурайсы ғына түгел, һәр ҡайныһына минең теләгем шул: йәшлектең ҡәҙерен белегеҙ, йәшәй белегеҙ, тыныслыҡ тормошта мөхәббәт белән һәр кемде үҙ семьяңдан алып булған ҡаршы килгән кешене һәр ҡайныһына изгелек белән сәләм биреп, күрешеп, йәшлекте дәрт белән уҙғарығыҙ. Йәшлек ике килмәй. Мына мин дә йәш ваҡытта бик дәртле. Мына хәҙер йырлайым тиһәм, тамаҡ ҡыҫылып бара, бейем тиһәң, аяҡ эләгеп бара. Халҡыбыҙҙа һикәнде атҡа менә алмаҫ тигән һүҙ бар. Күҙ теймәһен, был хәтлем дә ихлас, был хәтлем дә дәртле Нәжметдин ағайға ҡарап, уның өсөн был әйтем бер-ике тиҫтә йылға тап килмәйҙер ул тип фараз итке килә. Әлбиттә, Нәжметдин ағай һөйләгәнде тотошлай бәхәсһеҙ ҡабул итеп булмай. Шулай ҙа ҡурай сәнғәте, боронғо ҡурайсылар тураһындағы ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәре өсөн уға оло рәхмәт әйтеп, Сәмәрйә еңгә менән икәһенә балаларының, ейәндәренең, бүләрҙәренең Тыуарҙарының ҡыуанысын күреп йәшәргә яҙһын тип теләйһе килә. Нәжметдин ағай, үҙегеҙҙе ҡараған халыҡҡа бағышлап яратҡан йырығыҙҙы бәлки бүләк итерһегеҙ? Яратҡан йырҙы ни һәр ҡайны ярала бит. Эй! Йырҙы яратмаған кеше буламы икән? Күңелем уҡый һинең тарихыңды, Урал тауай, иҫемә төшкәндай. Урал тауай, иҫемә төшкәндай. Уралым һин зикерем, тәсбихем һин. Урал тирмән, күргән кергәндай. Урал тирмән, күргән кергәндай.